Halo, selamat bertemu kembali bersama saya, Sitorus Parbela Channel. Tonton, like, subscribe ya, guys. Horas, selamat pagi Portibi. Eta mangopi. Unang lupa mangopi na pagi-pagi. Asa sehat. Aduh. Jadi dia bercerita, taringot ni tu na margelleng. Jadi molo au sonari nga opat gellengku. Dua anak kandung, dua anak bayangan. Margaetgaet do. Jadi sipata angka dakdanak gondang i, ndang olo mamereng situasi. Molo ise rohana naeng jajan, baen ingkon adong jajan. Ise rohana naeng laho mardalan, baen ingkon laho iba mandongani halak on mardalan i, ndang i. Jadi adong ma sada dakdanak. On memang na jugul na so paningkian. Jadi tingki adong tondong nga ro tu jabu. Jadi molo ro tondong ni halak on tu jabu, ai tor tingkir baen on do. Oh, sumber uang. Jadi do. Jadi nga marmeami di luar imana kan. Ro imana tongku masuk. Ma, na, aha muse i? Hape mangkatai omak ni on dohot tondongna, ndang i. Minta dulu uang, inna kan. Nggak ada uang mama, inna. Minta dulu uang, Ma. Nga merenget-renget imana kan. Nggak ada uang mama, pergi sana, inna kan. Baru ma merasa terganggu on tondong ni halak on, ipakaluar ma hepeng 1000. Na, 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 pergi jajan. Ro inanta on. Ndang pola, ndang pola itu. Kebiasaan. Masuk muse kan. Pergi sana. Kau ini mengganggu mama saja. Nah, laho ma gelleng ni inanta on kan. Dung piga leleng, ndang i. Ro muse masuk. Oma, beli dulu es krim, Mama, inna kan. Pergi sana, jangan kayak gitu kau, inna omak ni on. Baru tulang ni on, ndang i, tondong ni halak on. Be, buka ma sakuna, ndang i. Ipakaluar ma hepeng 5000. Ini nih, nah, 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 pergi beli jajan, pergi beli jajan, inna. Eh, ito anu, ndang boi songon i ito. Gabe terbiasa annon, ndang denggan songon i, dakdanak dope, lean-leanon hepeng tu imana, inna. Be, pamasuk muse 5000 kan. Pergi sana, mengganggu saja kau, inna omak ni on kan. Laho ma, aha, marmeami. Dilanjut halak on ma muse mangkatai. Ro muse tongkin nai. Mama, minta dulu uang, Ma, beli dulu, ada mainan di sana, inna. Aha muse ho, ai torus do holan manggugai ho, inna inanta on. Ro ma tulang ni on, ndang i, tondong ni on. Ba ipakaluar ma muse, ndang i, hepeng 20.000. Ndang i, unang pola ito, unang pola ito. Gabe kebiasaan annon, ndang boi pasomalhon dakdanak maniop hepeng, inna kan. Ba laho ma muse, ba ipamasuk ma muse si 20.000 on, ndang i. Mangkatai muse, barang ro muse, ndang i, dakdanak on. Mama, minta dulu ada mau beli es krim, Ma, beli bakso, Ma, inna kan. Ibereng imana dongan na manuhori bakso jajanan kan. Ro imana, ijumpangi ma na tu jabu. Baru ma tondong ni on, ndang i. Ipakaluar ma, ibuka dompet, ndang na sian sakuna be, ibuka ma dompet, ndang i. Ibuka ma dompet, itor ijau imana arga 100.000. Baru ma imana, ndang i. Ini, ini, pergi beli sana ya, inna. Ro inanta on, aha ma idokkon? Bilang apa ma tulang? Bilang makasih, makasih. Makasih tulang, bilang begitu. Iya, iya. Pergilah, pergi jajan. Tapi ro ma ni on. Tor ijou gellengna on. Sini dulu, inna. Ibuat ma hepeng ni 100 on, arga 100 on. Sini. Ilean ma muse arga 5.000. Biar sini mama simpan, nanti hilang. Molo nga ilean hepeng tu gellengna 100.000, atar didokkon ma, sini biar mama yang pegang, nanti hilang, atar dipakalo ma 5.000 gabe gantina. Jadi taringot ni tu na margelleng on ndang i. Sabotulna adong do cara songon dia mamboto aha cita-cita ni gellengta. Boha ningon carana songon on. Ndang i, molo dung gellengmuna marumur 2 taon, ndang i, ibaen ma sada percobaan. Jadi ibaen hamu ma di aha i, di lante i, bola, pistol-pistolan, dohot radio. Ndang i, bola, pistol-pistolan, dohot radio. Jadi suru ma mardalan gellengmuna on, ndang i, suru mardalan i sian. Baen ma jarak-jarak 5 meter ma ningon ma. Ambilna, ambilna. Jadi molo laho imana tu arah ni bola an, berarti calon pemain bola. Kan i do? Oh, calon pemain bola. Jadi molo isuru ambil anak, ibuat imana pistol-pistolan, ndang i, berarti calon tentara do i. Mantap. Kan i do? Alai molo gellengmuna pintor ibuat radio an, hati-hati, atik na calon panangko i. Wah, margegek, wah. Jadi adong ma songon i, ndang i, sada memang pangalohion ma on. Tu omakna mangalo, tu bapakna mangalo, manang tu ise mangalo, ndang adong liha-liha dibaen on. Jadi alani memang jugul ni baen on, ndang ke karejo, boha na malas, ndang i. Jadi molo ro angka donganna tu jabu, apalagi molo donganna naung mangoli, ndang i, nga adong muse gellengna. Jadi baen on torus do hona lese ni omakna. Boha ma, nga marumur 40 taon, ndang adong laho rohana laho mangoli. Kan gabe sada keanehan do i. Ba, ro ma donganna. Mangkatatai, mangkatatai. Ba kaluar ma omak ni on. Bah, na ro do ho panjaitan? Olo nantulang, inna. Ba i do ate, nga mangoli ho? Olo nantulang. Nga sadia gellengmu? Nga piga gellengmu? Dua nantulang, sapasang. Ro inanta on, ba idokkon ma tu gelleng ni on kan. Bereng ni si Panjaitan nga dua gellengna. Nga mangoli manang nga dua gellengna. Ho, andigan pe ho? Las so adong do ilam. Ndang, las so adong do roham laho mangoli ho. Loak. Jadi ro muse. Adong marga Nababan. Ro marga Nababan on. Bah, na ro do ho ito, inna omak ni on. Olo mak tua. Bah, nga mangoli ho? Nga mak tua. Nga piga gellengmu? Nga tolu gellengku. Nga dua baoa sada boru, inna. Bah, i do ate, ba tua ni ma. Ba bereng ma ni si aha on, si Baluham on. Sahat tu sonari gabe pakalaru. Las so adong do bereng langko tu boruboru on. Pokokna sering ma maila on. Asal ro donganna tu jabu, ula ni leseng-leseng ni omakna tu imana, ndang i. Ba pokokna torus ma songon i. Jadi sada tingki, ndang i, adong ma mate hombarna ningon ma. Ina-ina marumur-umur 60 taon ma, ba songon omakna ma ningon ma kan. 65, 67, antar na sai ma. Jadi tingki laho maningkir, ndang i, biasa songon i kan ijalang hasuhuton bolon kan, keluarga kan. Jadi ba mangandungi ma, goarna pe na nga jon antong istilahna ba, goarna pe apalagi sapar sauraon. Ro si aha on, ndang i. Tangis-tangis ho. Inna baen on, ibereng omakna tangis-tangis, ndang i. Jadi ro baen on, ndang i. Igoit ma omakna. Pas tingki di acara ni na maningkir i, dihusiphon ma tu omakna. Ma. Ayah. Nang ribut tong. Oma. Bereng jo omak tua an. Nga monding. Ai ho, andigan be ho. Balas dendam imana tu omakna. Sian rohana, dilesengi torus imana kan. Tu baga berganti ma. Baru ma, sadari ho, andigan be ho roa, inang tua nga monding. Bebe ni amam, las ho dua dak bereng ho, dak karok kasean, na omakna tu imana. Ujungna gabe berbeda ma, lanjut berbeda di sian. Unang songon i akhirna, unang gabe si Mardan. Horas. Selamat pagi Portibi. Selamat beraktivitas kembali. Mengopi kembali. Mama papa.